Mienh muoz-doic aac, baengh orn oc. Ih hnoi yie aengx dorh mbuo daaih mangc gaax yie hnangv hnoi nyanc egg roll. Nor yie oix nyanc nzormc egg roll ih hnoi loz-aanx. Nor yie mbuox mbuo da'yietv nyungc se maaih naaiv miev sienx, zorqv miev sienx zepc daaih hietv jienv. Liuz naaiv se maaih guaa, maaih salad, maaih carrot, maaih yienh si, maaih wuov ndau wuov baeqc citv. Nor yie longc buoz nyopv daaih an jienv naaiv. Naaiv guaa la'haaix gaatv ziangx nzengc aqv. Nor camv haic daaih nyanc nzengc salad. Liuz aeqv, maaih ngongh orv. Ngongh orv naaiv yie ziqv daaih nor, an deix ngongh orv. Ngongh orv yaac ndau wuov ziqv zuoqc hnangv, ziqv nqaai haic nor yaac mv kuv. Nor yie gaatv naaiv ngongh orv. Gorngv mbuo mienh lai-hnaangx mv baac mv zeiz mienh lai-hnaangx. Ih jaax naaiv mbuo benx zorpc jienv nor, mbuo daaih yietc nyungc nyanc deix, mbuo nyanc wuov nyungc youz, mbuo yaac tiuv daaih nyanc wuov nyungc. Nor yie an ngongh orv. Naaiv ngongh orv gaatv daaih. Liuz aeqv, maaih qaqv korngc, yie ziqv daaih qaqv korngc la'haaix, ziqv ziangx qaqv korngc aqv. Nor camv haic nor yie nyanc mv nzengc nor. Aengx maaih naaiv deix-sen biouv zong daaih, caauv daaih zong daaih nyei deix-sen biouv, hietv i gen. Liuz aeqv, mv nzunc naaiv yie an egg roll. Egg roll naaiv yie maaih i nyungc egg roll, mv nyungc ganh nyungc ndopv, weic zuqc yie maaih i dauh sieqv wuov zanc faix wuov, hlo wuov dauh sieqv hlo ninh oix nyanc mv nyungc. Aeqv, sieqv faix wuov dauh ganh oix nyanc nyungc nor, yie zuqc zoux i nyungc, haaix zanc oix zuqc zoux i nyungc egg roll. Haaix zanc yie zuqc beu i nyungc egg roll nyei ndopv nor. Mv nyungc se dongh yie nyei sieqv hlo oix wuov nyungc nor, yie haaix zanc yaac zoux nor, yie zoux i nyungc daaih bun ninh mbuo i muoz haih yietc zungv duqv nyanc. Mv nyungc aeqv, ninh mbuo zoux spring roll nyei ndopv, aeqv, hnoi sieqv faix wuov dauh oix mv nyungc nor, haaix zanc zoux oix zuqc zoux i nyungc nor, zanc naaiv yie daaih zoux gorngv benx mingh zoux daaih haaix zanc zoux i nyungc. Dieh nzunc yie daaih aamx video gorngv hnangv haaix nor zoux wuov egg roll, yie nyei egg roll yie hnangv nor zoux nor, yie daaih bun mienh muoz mangc oc. Ih nzunc naaiv yie zoux ziangx daaih egg roll weic zuqc maiv longc video ndaauv nor, egg roll mv deix naaiv yie zoux ziangx daaih, zoux ziangx daaih dorh mingh cuotv nor, zoux ziangx daaih liuz, mv nzunc hnoi yie aengx maaih mv norm wuom naaiv se maaih mangc nauv, maaih namh daanx, maaih fanh ziu, maaih funx. Aeqv, mbuo zoux daaih mbuo zorpc jienv naaiv nyanc ninh cingx daaih kuv. Nor mbuo oix zuqc an mv deix daaih nor cingx daaih ninh cingx maaih mueix nor. Yie zanc zoux nor yie zoux camv nyei daaih hietv jienv nor, haaix zanc qiemx zuqc nyanc yietc duqv nor. Guaa, carrot, qaqv korngc, ngongh orv, miev sienx, wuov egg roll oc. Nor yie bun mienh muoz mangc gaax gorngv yie zoux ziangx daaih hnangv nor nor, yie qiouv daaih bun mienh muoz mangc gorngv yie mbuo nyanc benx salad nor nyanc hnangv nor. Hnangv nor nor zoux daaih benx noodle salad, mv baac maaih jienv egg roll, maaih jienv orv, maaih jienv shrimp, maaih jienv miev sienx guaa salad oc. Yie nyanc mienh muoz doic mangc gaax kuv nyei fai oc. Yie ganh nor yie haiz hnangv nor nor gengh kuv nyei. Weic zuqc hnangv nor zoux daaih nor nyanc nor za'gengh benx wuov salad loz-aanx zanc nyei lai. Naaiv se miev sienx oc. Gengh kuv nyei, maaih mueix gorx. Nyanc hnoi yie zoux norm video yie zouv ziangx yie mv nyanc nor, maaih dauh mienh muoz gorngv mangc dorng video mv buatc yie nyanc nor, hnangv nor yie nyanc gorngv nyei egg roll se maaih i nyungc egg roll daaih nyanc hnangv nor nor. Egg roll la'haaix nor gengh kuv nyei oc. Yie zoux nor yie aengx maaih jienv yietc ih ndoih la'haaix. Ih hnoi yie maaih naaiv coffee, maaih naaiv juice zoux hopv nor. Dieh hnoi dieh norm video mbuo aengx buangh mienh muoz oc. Tov mienh muoz eix duqv nyanc nor hnangv. A'zanc yie nor zoux daaih nor cing nyei, mbuo nyanc yaac za'gengh wuov benx salad daaih yaac maaih orv maaih lai maaih egg roll maaih miev sienx zorpc jienv nyanc nor, an jienv deix-sen biouv, an jienv ninh torng naaiv. Ninh torng naaiv mbuo zuqc zouv daaih namx ninh, mv zeiz namx mv kuv. Zuqc zouv daaih liuz mbuo zorqv fanh ziu la'haaix gaatv hietv jienv, mbuo zuqc dapv deix yienh namx deix mingh nor cingx daaih kuv oc. Bye bye oc. Laengz zingh mienh muoz doic tengx jienv mangc norm video oc.